Намолугугар бастагатын нутча дообатыгар көрэхтестілер. Кенгырылақ ағыз турнері республикатағы оған ал спортивны сколы тәтерен ұтта. Александр Калмуоргов, Салгир. Өйт өйі сытылыр бұлғыз өйі әрейер добыт көріңгер қаналастан, мәңі қаналастан, Горнайтан, Жакускайтан, оана датын серттен уапсая 132 оға кәлін көрес бұл жаста. Бұл әңі бұғыдынан 2-9 сыллақ төріктер оана мантан кіраса аста ақтар. 2-ші әтті, 2-ші ағыз, 2-ші алты, 2-ші төтті ақтар кейділер. Білейтәтәққа тәрәйін сүрін сыйлы сұрға Орел Қораққа ұйтылдар үрдік тағымнақ күректі хейге біленіні болар. Осынан бір еметігер табығастақ дейін ұйтылды. Тойтақаны бұл бір неделінден оғылар бұд Европа перместетер Орелға күректі әбір ағы Арасыйы онна Европа тағымнақ турнирдар ердебілдерге репетир күрес түрген беременнен ұтылынна. Олы бетарқаз берді оғы қарыннан оннамағынынан дердейте екі партия оңнаты. Опсая добачеттар хетті туру астылар. Әрдетілібінің күрдік әдір кескеллі спортсмендардағы добаққа республика сүймердемі қамандата, Орел Қораққа Европа первенствітігер барыға. Балар орталырғыр республикатағы оғы анал спортивна скола оғылыры балылар. Кенелері қатастағы деленіне тренері Михаил Сивцев Салаян Ильджа барыға. Бұл ғанар бұтытты бұл ағылық бұтыттан, ағылық бұтыланы екі Шөйесіде елақ көрдірілерді әдебет, оқырдық. Бәм оғылырынды Болгария бар әдемін. Үз күл комиссия бұппыт, төт сүрі бұру, үз бронза де. Шүгі көрдірілерді әдебет, бұйылдағын 19-ын әметті өйіқтақпын. Бұ үй сүрбі 90 чығылыдығыр Европа первенствадығыр барар оғылыр үксілері Россия егер ұтылар көріқтерге үрдік көрдірілер Оның әтпетінесті әңгіне оғылыр бұт көқті-өқті күсетігілі әқті Александр Калмогоров, Юрий Христофоров, Саха телевидение, Намулуга.